Okma twima se sal baro, phiyaba lahar patimungo kwlaiwi sak deramani salsa phano sal batmani nukya. Amo hai kheno twi duo football thwngwi kiphilnai Bishal rang phalmungwi bike chalogwi phaiphuru khungsa Bolero haching gwnang dadak sidak thutai laima bai belai kheno sago dukhu manjak. Aboni bagwi bono sak hamnogo ambulance bai kheno logi logi twlang thangjakha. Chwng koktwmani bisingtwi sai mankha, bini bokhorok belai kheno bwskangtwi phatwi thangmani bagwi silirok belai kheno nangkha hinwi.